Lumbajong constituency keparlo Lumding Road kilometer 12 Sikari Bey arong SGB Longki Bey ahem along sok arnam kipi lapen an kimi kechopon. SGB Longki Bey ahem along sok arnam kipi along abong akibi Hemari Bey kacherapdunsi arnam asai pachunponlo. SGB Longki Bey ahin pen nangkethandun ke hako penta Hemphu Mukrang Rasinja helo Karbi akhei aphan nangkerai mate nangkesonse abanglo. Lasonsi ili Karbi ke chorkli chophijo aso hako penta ron barimsi nangplanglo Karbi akhei ke. Lasi non pirthe longle kangtang ahut ke aron atang jutang dopik, lasi hala ke ili Karbi adhorom kali. Iliso Karbi ke aron barimlo, Karbi anim rokomlo puta nangpachinidun. Rong asar Dhansing Bey lapen Sikari Bey Village Development Committee mate thihek pen SB, VDC, Samson Sing Bey, Sirtokbi lapen rat atum kachetongdunsi mei mesen pen pachunponlo. News Desk Report, North East Inglong News. Athe Karbi atum ke jutang dokok, chothap longle, junthap longle, ansam cholongle, ansam cholongle. Lasi pini neli Sikari Bey arong along ajat le avedet pu an lesan chorap proji pu rat det pen chepangrumlo. Lasi nelitum abangke mane la Thengthe sok arnam pi pu Inglong ariso kesar la par-i pame. Langthe Langpong par-i pame. Pini kangsi an mi chu pu dak Sikari Bey arong along neli patiri piponsi jemo ansi e jutang angbong mo aphi sitame je an methang cholongle, thothe bai longle, han mi cholongle, an mi cholongle, lasi neli pini angbong Sikari Bey, neli Longki Bey, Saromba masi ningjelo, pen neli korisarlo, aisap abang pen keklem kedam abangke non ma ke misela pen nelitum ke an mi cho pulote la ariso kesar aphan pipo, anke la Inglong aphan pipo, la ancholo neli korisar dola, pen non ma ke Langthe Langpong mesen, ajat mesen, karkli hu abangke nelitum ke ningkan isi, aningkan abangsi nelitum abangke ningkan isi pen se bi jon, bu jon throksi neli abangke klem nangkok. Lapen non ephong abangke an mi cho ke neli Sikari Bey arong ke la ancholo pen neli korisar dola pu rong asar do. So punon, nangsu punon, nangsumar punon, nangsumar punon, nangtum sok an mi chodet pen titi ke nangtum cholongle, junlongle, pen osomar aphanta amuteng tiplongle, la an pidet titi ke nang hem angtar, rong tar, lahai kipi pensi nangtum cholongji, junlongji, rat det pen, e so suri angbong pen an chorapet nangji, junrapet nangji pusi non mei thelong ta neli inut banghini hanglo pen ex kalilo, alangliphan non Lumbajong MLA, 19 MLA aphan alangliphan pulo, alangli nangchetong onde dalo, lasi apor abang chetongte dalo, te mo apor aphrek abangke nelong nangchetongji, lasi alangli abang asai dokok, Chief Minister program dokok, Delhi lapen ako non vanglo, non Guwahati si do, la alangli Chief Minister program dokoksi alangli MLA abang nangchetongte dalo, lasi non nelong nangchetongdun rong asar do, pen neli puke neli bonglo, puke neli bonglo, puke akorisar, pu korisarlo. Lasi keklem kedam, kechok kechok cheta arnam pen an abangke la korisar do, non neli korisar do, lasi ajat noi, arnam arni an abangke neli korisar do, po ko ko, la neli ke arnam atenglo, lasi neli korisar ajat ta la korisar abang pathai nang. Nangli men ke koson ne? Neli men Longki Bey, Sikari Bey arong along asoring bra lo, pen akorisar ta akorisar lo, hem angtar, ri angtar abangke neli ta chojun punon, chopu punon, Hemphu punon, Pengakri punon, ya punon neli hem angtar do. Anke neli la un an ke neli jibon dotik mo osomar akai bele. Ta neli jibon dotik ke neli hem angtar, ri angtar abangke neli thik pame. Pen neli ke ahok pesi do, kecho punon kejun pame neli ke. E bang konane pini heri puta neli ke ahokpet si neli ke kedampo. Rat det aphan pangri nangji, pangdon nangji, e arnam pen pangdon nangji, pangri nangji pupo. Neli bang ke, an bang ke, la kursa nangthan lam bang ke neli klempon bomsi pu, dodun bomlo.